Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Tito Fernández el Temucano nisqata, imarayku kay suscriptor Manuel Gómez nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta, chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariman tukuy runamasinchis kay suyu Chilemanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiymanta, takiy runamanta, chayman hina chay yachay hap'ikusun umanchispi. Hinallatataj kay killachaw p'unchaypi apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman, pichus chaskiy apachimanku, paykuna kanku: Berta Borges, Jorge Rivas, Alberto Vergara, M. Z. Mendoza, Lox Link, Ciber Leolo. Allinchamusqas kachunku paykuna, chantapis paykunata mañariyman qhawarinankuta kay canalpi, chay chhika videos karisan tukuy laya generospi, hinallatataj paykuna mañamunkuman ima takiytachus qhawarikuy uyarikuy munanku noqa chay video apamunaypaj qhawarikunanchispaj, chayman hina riqsisun astawan takiy runasta, ¿eh? Kunan parlaris Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Tito Fernández el Temucano a petición del suscriptor Manuel Gómez. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de este artista. Así también pedirles a todas las personas, como también a los hermanos chilenos, que comenten todo lo que sepan del artista y de la canción. Como también quiero dar la bienvenida y enviar un gran saludo a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Berta Borges, Jorge Rivas, Alberto Vergara, M. Z. Mendoza, Lox Links y Ciberleolo. Espero que haya pronunciado bien los nombres. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es ver los vídeos de los artistas en su diversidad de géneros musicales, como también les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, igual en su diversidad de géneros musicales, como también pueden sugerir a sus artistas preferidos, siempre y cuando que las reacciones que haga de sus artistas preferidos me dejen subir a YouTube, porque a veces me bloquean. Bueno, yo sigo intentando, eso es lo importante. Vamos a ver la canción Me gusta el vino. En quechua sería Vinuta Munani. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar todo lo que sepan del artista, de la canción o todo lo que vamos a ver qué les parece. Todo eso, comenten. Noqa nini llaqtamas qankuna uyarispa qhawarispa tukuy ima qhawarispa chayman hina imatachus sientekunkichis kay sunquykichis ukhupi, imatachus t'ukunkichis kay umaykichispi, chayta chaskista hina apachimuychis. Noqa ñawirisaq, ñawiriytawantaq qhelqimusqaykichis. Vamos a escuchar a ver cómo nos interpreta Me gusta el vino, a ver qué nos transmite. Me gusta el vino porque el vino... Siempre los curados aplauden en esa parte, pero yo estoy acostumbrado, porque el vino es bueno. Pero cuando el agua brota pura y cristalina de la madre tierra, más me gusta el vino. ¡Guau! ¡Olé! Me gusta el vino porque el vino es tinto, señor, y porque sale chorreando de lúa, porque tiene sabor a campo lindo y a la negra buena moza que me gusta. Una canción con mucha fuerza, ¿no? Ahí él sale imponente, un artista seguro de sí mismo. Y al mismo tiempo me transmite que el vino es parte de la cultura chilena. No sé, yo creo que hay viñedos por ahí, ustedes me dirán, ¿no? Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa imaynatachus takimun kallpayuq, siminman rimarisun kallpayuq, imarayku kusisqa takimun. Chayman hina nini ichapis kay suyu Chilepi tiyan tarpusqa uvas, chayman ruwanku vinuta, viñedos, chaymanta ruwanku, ichapis hina chayraykus hina kusisqa karisan. Kunan uyarinallapuni ima nispachus takimunqa. Me gusta el vino porque el vino es bueno, porque lo saca el trabajo de la tierra, porque emborracha cuando uno está sereno y porque alegra cuando uno tiene pena. Me gusta el vino porque chicotea cuando uno anda de lacho por allí y no se anima, señor. Cuando canta en la rodaja de una espuela o dibuja en pintitas la enagua de una china. Me gusta el vino por eso, porque es vino y porque está en el aro de la cueca. Vaya, qué energía. El vino es parte de la vida de muchas culturas en este mundo. Pero al mismo tiempo decir, como él dice, ¿no? El vino está para alegrarnos, para compartir, para hacer olvidar, para darnos coraje, porque muchas veces no podemos decir cosas y tomándonos unos cuantos tenemos ese valor para expresar y tantas otras cosas. No sé ustedes qué piensan, pero eso es lo que entiendo en esta canción. Noqa nini llaqtamasis kay vino kanman kay suyu enteropi tiyan askha suyus maypichus ujyanku vinuta, Chayman nini kay vinuqa karisan uj ruwanapaq uj hatun raymita, uj mikhunata, chayman hina mikhuspa ujyakunchis, chayman hina kusikunchis. Wakinkuna munaspa uj warmita qunqananpaq ujyanku, machanku, chayman hina qunqasaq nispa. Wakinkuna ujyanku kallpa kay ukhuman qunanpaq, uj runamasin ninanpaq imatachus niy munan chayta. Tukuy ima vino, Chayta noqa nini ichapis kay suyu Chilepi sapa p'unchay ujyanku vinuta, Kunan uyarinallapuña. Porque está en el descanso del camino y en la mesa quería con mi vieja. Me gusta el vino porque me hizo llorar no sé por dónde. Cuando salí a tomar una vez con los amigos y traté de mostrar que ya era un hombre. Cuando no se me secaba ni el ombligo, señor. Me gusta el vino porque me hizo daño cuando me tocó el olvido hace algún tiempo. Y me lo pasé tomando, me acuerdo, casi un año. Y no pude arrancármela de adentro. Me Es lo que les, según lo que voy entendiendo de la canción, es como decir, hablar de un hombre que ha nacido en un viñedo, o no lo sé, en un lugar, en una hacienda donde hacen vinos, y cuenta sus distintas facetas de su vida. Es como decir, está el vino en la alegría, en la tristeza, en las fiestas, en todo, en toda su vida, porque es parte de su vida. No sé si eso quiere decir, pero eso es lo que entiendo. Noqa nini llaqtamasis kay takiy kanman imaynatachus uj runa paqarimun niyman, kay pachaman uj hacienda, uj hatun wasipi maypichus ruwakun vinusta. Chayman hina imaynatachus wiñakun, imaynatachus kay vino ujyan raymispi, mikhunaspi, tusuykunaspi, llakiykunaspi, chayman hina chayta takimun. Kunan imanispachus takimunqa uyarinallapuña. Me gusta el vino porque no fue vicio, más bien fue una lección bien aprendida. La vida nos exige sacrificios y no puede andar tirando por ahí uno la vida. Allá va la muerte, me está esperando. Allá va debajo de la enramada. Allá va debajo de la enramada. Me gusta el vino porque estoy contento, porque puse otro cuento en la guitarra, porque puedo cantar con sentimiento de las cosas y la gente de mi patria. ¡Guau! Imponente su voz. Es como decir, ¿no? Que el vino está ahí, pero no está para abusar de ella. El vino está ahí para echar un poquito de coraje cuando no tenemos de valor, pero no exagerarnos, porque la muerte está ahí. No sé, es como decir, hagas lo que hagas, la muerte está ahí, pero siempre lo que hagamos sea algo bueno, ¿no? No lo sé. ¿Ustedes qué piensan? Noqa nini llajtamasis kay sumaj kallpayoj takirimun runa, chayman jina nini, chaypi karisan wino, qankunamanta machay munankichis chay machaychis, machay runamanpis tukuychis. Chayman jina wakinkuna onqonku, machaspa machaspa sapa p'unchay onqoyta jap'ikuytawan manaña kacharinkuchu vinota. Chayman jina nini runaqa yachanan tiyan, kay vino onqoytawanqa wañuchiyman apasunkichis. Chayman jina nini kay runa wañuyqa jamonqaña nin, wañuyqa jamunman sapa p'unchay noqanchismanta imatachus ruwanchis chay, kunan uyarinallapuña. Me gusta el vino al lado del asado, de las papas cocidas, la ensalada, al lado del ají, del pebre cuchareado, ese tan rico que hacía mi mamá. Me gusta el vino el sábado en la tarde y me gusta con harina el domingo en la mañana. Y para que no me deje feo mi compadre, me gusta el vino casi toda la semana. Tal como dice el artista, el vino está ahí para cualquier momento. Lo importante es saber apreciarla, saber degustarla, ¿no? Eso yo creo que hacen en la cultura chilena, como en otras culturas también. Noqa nini llajtamasis kay vino karisan tukuy laya kawsakunapi. Imatachus ruwanchis sapa p'unchay chaypi karisan. Chantapis nini imaynatachus kay waj culturas tiyan kay pachapi kikinta vinowanqa mikhukunku, tusurikunku, tukuy ima ruwanku. Chayraykus nini qankuna riqsinaykichis tiyan sumaqta, maypichus tiyan vinos, may suyuspichus ruwakunku, chayman hina yachanaykichispaj. Ahí, kunan uyarina. Allá va la muerte, me está esperando, allá va debajo de la enramada, allá va debajo de la enramada. Vaya ahora un consejo en serio para el que quiera. Hay que medirse para tomar sin propasarse, pues. Es lo que yo digo siempre. Todo en exceso hace daño. Si nosotros cogemos lo que necesitamos o bebemos lo que necesitamos. Llajtamasis kay takilluna nin, ukyachay qomsaykichis nin. Qankuna ukyay munankichis vino chayqa ukyaychis uchhitallata. Ama askhataqa, askham tumankichis chayqa macha runaman tukunkichis nin. Kuna uyarinallapuña. Yo, por ejemplo, de la guata hasta la pera, hago 6 litros y cuarto sin envase. Y eso sería todo por el vino. Bueno, gente, así hemos terminado de ver la canción Me gusta el vino. El vino es parte de muchas culturas, como ya les he dicho. El vino, muchas personas toman un vasito de vino después de la comida como digestivo, y hay otras personas antes de la comida o entre la comida. Pero también en las fiestas es para compartir, no para excedernos. Eso es lo que pienso. Espero que les haya gustado la reacción. Y como siempre voy a dejarle el link del canal donde estamos viendo para que ustedes vayan a ver el vídeo, escuchar y luego comenten. No se olviden, y ya depende de ustedes si quieren suscribirse en ese canal. Noqa nini llajtamasis, kay vino karisan kay tukuy laya culturaspi. Chayman hina wakinkuna mikhunankupi ukyakunku uj vasituta, wakinkuna mikhusaqtinku ukyanku, wakinkuna hatun raymispi ukyanku. Qankunaqa ukyaychis uchhikitallata, ama askhataqa. Chayman hina sino macha runaman tukuytawan mana sumaqchu kawsayniykichis kanqa. Chayman nini kay link saqesaq maypichus qhawarisanchis kay videota qankuna qhawarikamunaykichis, chayman hina qillqariychis qankunaman suscribikuy munankichis chay suscribikuychis. Allin pachi kay kamalla kachun waj videopi tinkusun llaqtamasi.